Bia kɛ mal kä Nuer TV. Tëëkɛ jɔw mi bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Taban Deng Gai. Taban Deng Gai cɔɔl ɛ nɛy diaal tin kɔn tin te kä Unity State. Nɛy tin ca rɔ bar kɛ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk, kiɛ gua̱a̱th ëë ca kɛ buɔ̱m thi̱n kɛ helicopter. Kiir Mayardit, gua̱a̱th ëë ca na wä näk ni rɛy dhɔr Nuääri kä Mayom, kɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn in thieekä jɛ. Ɛn tämɛ ciötdɛ ɛn puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit, ɛ jɛn i̱ yɛn nɛy diaal in kɔn ti la Nuääri tin ca rɔ bar kɛ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk kiɛ kɛ bok ëëdan ca bok yɛ. Luɔ̱nyɛ rɛy wec ɛn tämɛ wec tëëkɛ mal. Wec tëëkɛ mal bia rɛy wec luɔ̱nyɛ jɔk, go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bia kɛ jɔk. Nɛmɛ ɛ jɔw mi ca lat ɛ Taban Deng Gai. Mi guic kɔnɛ, Taban Deng Gai kɛnɛ Kiir Mayardit dɛɛkdiɛn ɛŋu? Dɛɛkdiɛn ɛ ɣöö di? Taban kɛnɛ Kiir thilɛ kɛ dɛɛk. Kɛ partydiɛn jɛn ɛ kɛl SPLA-IG. Ala SPLA-IG kɛ SPLA in government. Kɛnɛ ri kɔn ɛ na kɛ Nuääri kä Mayom, kä Fangak, kä Nasir, kä Akobo. Kɛn county ni Nuääri diaal tin cop kɛ bäŋuan tin ca lat ɣöö kɛ hostile counties. Te Taban Deng Gai tëëkɛ te thi̱n ɛ näkdiɛn. Kɛ ɣöö Taban jɛn ɛ vice president. Mi tëë gua̱a̱th mi a na näk thi̱n. Dɔ̱ŋ dee rɔ jɛ lar ni mɛn ca la̱t ci mi gɔaa kiɛ dee ruac kɛnɛ Kiir Mayardit. Instead jɛn puɔ̱nydɛ a ja̱ŋni kɛ ɣöö ba jiök wër dhɔr Nuääri. Jiökni kɛn ɣöö luɔ̱nyɛ cäŋ ji̱ no̱o̱ŋ ɛ mal. Ɛn tämɛ tactic ɛ use kɛ Taban Deng Gai ɛ mi bëë kä Kiir Mayardit ɛn ɣöö bi naath lo̱c rɛy wec nɛy ti ci kɛn kɛ näk. Kun a rɔ dual ɛn ɣöö ram mi ci ji̱ näk kä wi̱i̱ kutdɛ. Näkɛ gaatku, näkɛ cɔwdu, näkɛ guru, näkɛ ramdan la mɛɛdu, näkɛ muɔr kɛnɛ guur, kä näkɛ gaat wec diaal. Gua̱a̱ŋ kɛ mɛni duël, näkɛ ɣɔk dhuaarun. Kä ba jɛ jiök ɛn ɣöö bia luɔ̱ny ɛ jɔk, bia mal cɛ ben. Mal kɛ tet Kiir Mayardit ciɛ mal. Ala tactic ɛ use kɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Taban ɛ wa tactic mi cɔal i̱ duec dual. Mi duec raan dual kɛ ɣöö bi guic ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ military power. Bi cu dual ɛnɔ. Nɛmɛ la use kɛ ni ti kɔn ti la dictators. Ni ti kɔn tin ka̱p kɛ nak kɛ buɔ̱m tin ca raan go̱r nɔ ba jɛ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ, jɛn tactic dan use kɛnɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ni kɛnɛ. Ɛn lɛr kualɛ nyuak kɛ kɔn kɛɛlɛ Taban lar mɔn ɣöö dee yɛn loc rɛy wec kä Unity State. Mɛn bia ŋa̱c jɛ la thuɔ̱k, Taban Deng cɛ wä rɛy wec kä Unity State kɛ mal. Cäŋ ciötdɛ ni ɣöö ëë mal cɛ cɔl i̱ mal. Taban Deng Gai jɛn go̱o̱rɛ ni kuäär, go̱o̱rɛ ni mac ɛ gua̱a̱th Doctor Riek Machar. Gua̱a̱th Doctor Riek Machar ca jɛ dee mɛn mac bä. Kɛ mi mac kɛ gua̱a̱th kiɛ ka̱n kɛ gua̱a̱th la jɛ a la̱t kɛ, la̱t kɛ through election. Ba voting ba jɛ la̱t yɔ ca ji̱ kuany yɔ ci pa̱a̱th ca mi gɔaa bi naath bikɛ cu ruac. But mi gɔɔl yɛn raan bia kuäärɛ kulɛ naŋ kɛ go̱l nɔmɔ mi ŋa̱rɛ kɛ kurɛ tämɛ ji̱n yɛn raan. Bɛ ŋɔc kɛ kurɛ tëë nhiam bi lɔ gɔɔl jɔɔrɛ nɔmɔ cɔal i̱ foul. Ci foul ci jɛ lɛl kiɛ ci duer ci jɛ la̱t kɛ ci raan ci gɔl dee tapaar i̱ yi Kuoth in gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö ji̱n ci duer ci la̱t. Kɛn ben kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in go̱r kɛ ɛn ɣöö a di kur dee mac kɛ jɛ ci ben kɛ jɔk raan. Jɛn ta̱a̱dan tuɔk tämɛ. Ca Doctor Riek Machar ca jɛ gɔl. Ɛn ɣöö dee Doctor Riek Machar rɔɔdɛ jiɛc, ci kɛn ŋäc ɛn ɣöö dee rɔɔdɛ jiɛc. Kɛ ɣöö Doctor Riek Machar ŋotdɛ luak yɛn kä Juba. So kui̱c ɛmɔ ɛn tämɛ lät kɛn mɛ dee kɛn a lat ɣöö ka̱n Doctor Riek Machar ka̱n kɔn. Jɛn mi gui̱n ɛmɛ ɛn tämɛ go̱r kɛn ɣöö dee kɛ ŋäth ɛn itin kɔn tin näk kɛn kɛ ko̱o̱r run dɔ̱ŋ dee raan kulɛ tekɛ gua̱a̱th mi derɛ pay rɔɔdɛ dɔ̱ŋ derɛ kuädɛ dee kulɛ ji̱ ko̱o̱r dee jɔw kuany. Kä Taban Deng Gai tëëkɛ tet kä lia̱a̱dan li̱w kɛ Nuɛr kɛ ɣöö kɛn kɛn i̱ di̱t kɛ bo̱o̱th. Bo̱o̱th ci ruac kɛ kui̱ Nuɛr ti nak Nuɛr ni ciaŋ kä cikɛ ruac. Ma bo̱o̱th ma bo̱o̱th mi tëëdi. So jɔw cɛ lat jɛn cɔɔl ji̱ Unity State ni ɣöö bia cäŋ kiɛ luɔ̱ny cäŋ. Kɛ kɔr kä mi ci kɛn kɛ näk. Ɛn bia tekɛ mal nyuak jɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn cu jɛ pär jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuɛr TV. Bia tekɛ mal.